Ndijabulile but ngokungathi kufuna ukukhokhela inyembezi andiyazi kwenzeka ndiyavuya ndivuyiswa nguYesu owangenela empilweni yami wahlangula impilo yami. Andivuyiswa yenye into yona lento ndisuke ndave ndajampa ndafika namhlanje kuba ndize ndiyazi uba ndidyenwe ngezwi likaThixo kuzokwenza umsebenzi wakhe. Yiyo into endivuyisayo. Ndivuyo uYesu uyilande kukubi impilo yami phantse komntu endinothi uba bekuthiwa ndithetha ngokomntu waselizweni mhlawumbe emntwini ongena engcwabeni okanye kwenzeka loo nto, kodwa wakhalima uYesu uThixo akahambi ngoba abantu besenza ngengcinga zabantu, ngoba imessage ndayi-ignora ngaphambili. But ke ngokuthi xa sefikile ezokwenza umsebenzi wakhe akagqithi mthwini, uyazenzela qha into yakhe. Yazi ndifumana ukuphumla kakhulu, yazi ngaphambili ufumanise uba ukuphila ubomi besazela, ubomi bexhala, but ndahlangana noJesu nempilo yam, ndiphila ubomi obu-free. Akho nto endiyixhaleleyo, sendilela ndixhalela into esizisihlupha ngaphambili, siziconfusa ngama-boyfriend, siziconfusa ngezinto ezingenamsebenzi, izinto ezodistroy impilo zethu. But uJesu wafika empilweni yam, ndiyavuma namhlanje ndingumntu omtsha.